Karlitang Birenteron lapen Karlitang Dhuniram Kroatumaphan Jikimo football ke Pachuang Dungkiti. APHLC asong pen hawar ke hada long mit heng tomar muga chejengpon. Basumatary pharmacy along therapist treatment kapaman. Ingdeng nerkep karbi student freshman kam social meet hawar ke hat sangti mili karbi cultural hall along kapaman. Arta ki jum he karbi au supiaphan langka sambari along inut monoj khari kapsa ken abdun long. Kardom pini prime time than bang pini limerin han sepi non arjuik tha birtang ton pen. Lakhain ko rapon nilib MEC constituency ka parlong kang chuki hula moy kro rong along football ke pathu pe do pon. Nili bahawar non ki thurmi owe ki mia tumaphan panong si Karlitang Biren kro lapen Karlitang Dhuniram kro amen pen chikimo pon si ke damtang mati jonga chiklo ni phai phor ni pen pathu pangteng si ke cheng pen non an ka do ka veng ko raner ke pate rangan pathu pon si pini labangso ke pachuang dung tipon Chingri FC lapen Archim FC tumang bongsi pathu pon Chingri FC atum 5-4 goal pen Archim FC atumapan parempon lapen pini kapre ate rangatum ke thek chingbar cheda jok ke pathu bo mahot goal chi piun AC tie breaker pen si pachun pon nang koglo pini labangso ke pathu amaya long aluhi sar poman peng pen ka chitong dun social worker James Phangcho labangso ake pathu aphan panong si jarsia choi lapen tangka suri cap panong pon si labangso committee arideng pipa jirpon ehaya nong eke pajir rata cyclem bang pujem Phangcho hinpen tangka suri cap lapen hiniang deng kilong tumaphan tangka suri pho pipa jirpon pini labangso ke pachuang dung kitialong mesen pen pachun pon Nilipen Mosesterone 365 News India Labang so kapatu along gram tipado ponang ko ke lagi Karlitang Dhuniram kro lapen Birenteron alang nito phan ka chikimo mate laba alang nito phan tirthe pen chilu jui pen aphi sitame nilitum labang so moi kro rong alang nito phan ka chinghon ajoine alang nito makar jong ke chite pusi pini labang so football ke pathu hijusi arni nilitum ahemasor ape apo kadu ka visitame avedelo sitame non ahemasor dolang lalang nitum bahini hello pini alang nitum aphan Karlitang Birenteron pen Dhuniram kro aphan pini apor sitame nilitum ningching duk ponlo lasi pini nilitum kadu ka ve kithe gideng rong asar rubasar jibi kadu ka ve bestame pini nilitum tabangso pathu padopon iglo Patu mini phain ko reser kebar ni por phai phora chitima por malompen hawar ke hat MSC Central Committee lapen youth wing satumpen patir piponsi bangso torchlight procession dengpon APHLC a President Joning Tikathar spokesperson Angtong Tikathar Secretary Sarkiri Rongphar lapen hawar ke hat LA President Suren Kramsa Secretary Ruby Singh Ronghang Soarlo President Protimain Hipi hawar ke hat LA Youth Wings President Kison Timung lapen Penangan Armu Jitosi laso me thengtom sangti hidi pen pangchengsi hawar ke hat town an chisongpon 26 December 1949 aningkan halaso 6 sidul aja kong kedoan implement pamenangji lapen aklos tin ta pachun pamenangji lapen kechia sophan longle pata pilongle kipitang an teng than lap nangji kechia sophan government asa kurita pilongle pu ketok do lasi kipitang an ta ing than lap nangji nona kimita pitu thedet nangji lapen constitution pen nang kipiaja kong an implement lap nangji pu APHLC asong pen hangpon lo pota APHLC President Joning Tikathar ningje pon hawar ke hat pen Ruby Singh Hanse lepen wuthunga ji pen Anand Bay 365 News India tum ka ke hang ke la hello dia six schedule implement payment angji hala 1949 November 26 ot G2 power asil hala so power ke doan November 1949 November 26 arni ajakong ke doan a six schedule ajakong ako nilitompan ilitompan piv to voy nangji lapen a close tinta implement et nangji pichun et nangji lapen ke hoya su ke chiatompan long le pata pinang ne kipitang anta cancel et nangji lapen government sakori halatum apan pinang ne pukitok do la halatum pan kipitang anta cancel et nangji lapen non pen apara ke akimi ke ako pichu thedet nangji lapen ke
constitution pen itum phan kipi ajak kong an itum phan pi nang ji lasi nilitum APHLC all party leaders conference pen ke nilitum lasi ka demand la pen nitum pulo la regional party pe hai vek nang ji election ke athema national party polate alang litum high command do la pen non national party along ke do natum an ke alang litum akechok che ke claim tang penopot heinous crime la pen corruption ke claim tang penopot alang litum phan ari kokrai sido la pot alang litum aphan perem dek dektik ke ilitum karbiang long ke do atum phan anta ari kokrai ason si mandet lo la pot ilitum la ari la so ari ke kokrai pen gaje plok nang ji pulotang te election along alang litum phan BJP la pen congress ai do national party pen ke tur tum phan an ke perem lap nang ji Cardom nilitum karbi kursa chinglom mamai KKCA hinpen tiri pialong ke sulang pon bom nalitum kadu kawi athengno ethe alam pachini gangtung do khei ke doan mate sumsiang jati jabol kapek sitame mate karbiam sitame nalitum nyong si somsuri si sosea ke so nang bang arjon long do plotangte nabang so ke so penga chepa meji aphan nilitum KKCA long nahumre iktame nilitum along nang humri pen nang tumake so cepa jok bon longji la pena duntu ni tum la bang soron ke klem pon la ke karbi ku sa ching ramai pe la bang ke aron barim hempu mukrang pira singja anam tharo aron apang pe si hakko pirthe plangrap pe si ni tum nang ke klem nang ke dam la si ni tum pen kapachinia teng pe nai tum na ka humri pen la bang so ke so dom ra pen kadu ko be pen rek dok rek ni ki do ra pen je phansi ni tum ke se hin pen nang tum phan pachini pon kardom Langhin along National Highway 39 arai mate Langhin Hospital athengno therapist treatment and bomb jongdammi labangso therapist treatment pen penang anaki somia bangdulo karbiang long along mate Langhin along ni thompen therapist treatment ke en pon along bangkre phobang phobang phia phan treatment mate lang pon long lo pusi tobla brahma pen than pachini pon pinpur mi alang ni tobla brahma therapist treatment training ke endun ke dilhia long si training ke endun mate ke charlie dun labangso therapist treatment training unde tapi toblau brahma bang Kokrajar Sirang district along keso lang ponlo keso ke mia 500% pen 70% alabang kubang phiatum me ponlo puta toblau brahma pen than pachini pon lasikar biang long along tami labangso therapist treatment ke lang pon jia phan Langhin Hospital athengno bullet Basumatary pharmacy along therapist treatment ke en pon jia phan karbiang long along dolo puta than pachini pon treatment ke enpon lake paralysis facial paralysis spondylitis neck pain back pain shoulder pain knee pain hip joint pain lapen ankle joint pain hando labangso therapist treatment ke enpon ke somen la sirke ba ke sota milab ji puta tobla brahma pen than pachini pon Langhin pen Indrajit Rongphar 365 News India কি বেমাৰ হৈছিলে আৰু আপুনি ইয়াত ট্ৰিটমেন্ট কৰাৰ পাছত আৰু কেনেকৈ পাইছে আপুনি মোৰ বেমাৰটো হৈছে আজিৰ নহয় এইটো দিন হ'ল দিন মানে বছৰ হ'ল আৰু মই আগতে ফুটবল খেলিছিলোঁ সেইটো টাইমৰ পৰা মই মানে কমচে কম সেইটো সময়ত বয়স 18 বছৰৰ পৰাই মোৰ মানে কমৰ বিষ আছিলে কমৰ বিষৰ পৰা পিছত গৈ থৈ মোৰ এইটো অৱস্থা আজিলৈকে মানে পেৰালাইচিছৰ হোৱাৰ মানে এটা কিবাটো মানে সিনাৰীটো দেখাইছে আৰু কিবা চান্স আছিলে আপুনি পেৰালাইজ হ'বলৈ কিবা চান্স আছে আৰু চান্স আছিলে সেই ট্ৰিটমেণ্ট কৰাৰ পাছত আপুনি কেনেকৈ পাইছে মই আজি বেছি দিন লোৱা নাই ট্ৰিটমেণ্টটো 27 তাৰিখৰ পৰা লোৱা হৈছে 28 তাৰিখৰ পৰা আজিলৈকে 3 দিন সেই 3 দিনৰ ভিতৰত মই টোটেলি আগতে যেনেকৈ শুব নোৱাৰিছিলোঁ একদম হোৱাত এনেকুৱা অৱস্থা মানে কঠিন হৈছিলে মোৰ এই কঠিনটো মোৰ মানে এতিয়া মানে অলপ ভাল হৈ আহিছে যথেষ্ট হৈছোঁ
যথেষ্ট মানে ভাল পাইছোঁ আৰু আপুনি ঘৰটো ক'ত মোৰ লাংহিন মানিকপুৰ নামটো মোৰ নাম হাৰগিলা বসুমতাৰী বুলি কয় Hawarkahat College Student Union na tumpen patir piponsi pinini phai thongke barni Karbi student freshman kam social meet phapon. Ada porphai kep malompen Hawarkahat College President Karbi Student Union pensi lamaing thurpon lapen apithu ananda terang pensi man ke doa tumpen pachini pon lapen non ke wangji college Charlie Osomar tumpen che pachini pon. Man ke do rijak dera ex KNLF Public City Bisnu Teron KSU founder Sonjit Teron, KSS Vice President Hawarkahat Pratimaing Hipi, Bidya Teron ex KSA Lapen, Penangan Man ke Doatum Chitong Dun. Koson sing Chirjil Pen Lo Charlie Pon Pen Anso Se Ang Song An, Chipali Dun Thekji Lapen An Parta Mithangkar Bipinding Sumpot Tami Anso Se Pachethang Pon Jima, Hei Hui Chethan Pon. Lang ke so Lapen Kijuna Lang Tame Rijak Dera, Amithang Jongjun Pen, Rapa Jirdun. Lengpum Sokchon ke Kantame Paklang Pon, Lapen ke wangni college Charlie atuma phanta aningarong pachipi pon lapen cultural night tami pedopon Raisong Rongpi Hawarkahat College Karbi Student Union President Babu Singh Tokbi General Secretary lapen alang litumalong kado kaweta cherap chitu si ing samjin pen bangso ing deng ner kep Karbi Student Freshman kam social meet pachun pon Wuthungaji pen ananbe 365 News India Hawarkahat College Karbi Student Union KSU Echipu Festival along sitame nang licepat lang dulon hanadak ke nang lise ku pis ke chok kema katu kawe kang ba ya thailo nang lidong se hadak lun kilun pen sitame nang long lo tang te la soteng nang iphanang khap ahong ban nitum anikan bang pustame la puson freshers meet bang pile lo stame peneng bang nitum la bang so akijor ke nang pipe corona projeni pen beni chen mate diari chen sonsi stame nitum long pini penangan dadak oe kimi mate HS fast la pen TBC fast semester tum stame penangan na chetong mundo alang nitum stame penangan la bang so freshers meet long na chiram na chetudun pusitame hala somuni rakha lut pen sitame alang stame alang nitum la dan nitum long na chiram don kasi pirke long abang ke nona bang mai doi bom lo ili tuma phan ba osmana phan ke samjin dan pachun ponji la der lo plotang ke me bang juter lo plotang da sab so pan ba freshers meet asila suang nam nang tuma isi koso ani parang la nang puson pine cultural la sobang ili program stame alam so pan bang nitum nep tu tek nang po hang tu tek lun pen nok si nang li chichu nang po pusatame amang ba ki hala pun piji 11 November se amang patek nok si la nang der pen nitum la bang so KSU Karbi Student Union Hawarkahat College la der pen nitum next ani kan pen bang ke Karbi student freshers meet la bang son pabut pado polo la pabuto bang bang pen tining bang indeng na ke banang lelo la son si muneng stame nitum pado bang athema nitum la bang so amang patek nang ko la lo college long bro nang de esi mane kolo manang li Kachirin ke ti ha mat esi la sobang nang li ke panisi kacarai kom la puson kaching lai kaching sa pan se platform ke nang so la so jok sin tum hala da Karbi student do an kuching tum si ni tum men aprang tum stame claim pen la so mahang pathek si niya ta ni tum claim mo tek ma wek nang po Inudarta kijum he Karbi aw sopi borbaha bia hemalong toklang ka Charlie pen kiduduna sopi tumiani kangsam porphai isi rachi tim malom borbaha bia hempen kabjuya joini borbaha bia hematum kiridun hangjo hanghai bonsitami kopai ke mia joini aw sopi aphan langka sambaria to waralong ajahak meglang notum riksa pen ke thapon dia phan ke bai bomahut inut monoj khari khapsa men men chitong dun lok pen arju pater tok pen aw sopi aphan nebdun long cheksi ami thanga hem an chewan det pen KSA Amran Regional Committee Kongchun Bang Bobol Tok Biaphan Berta Pachini Pen Yasea Tum Hom Ridam Si Au Supia Phan Reng Dog Reng Ni Pen Au Supia Phan Apia Po Rideng Hodai Dun Yasea Tum Pen Pachini Atengke Borthol Doluni Rup Singh Kram Sa Supi Pusi Pachini Pon News Desk Report 365 News India Karbio Supi Hem ke Borthol Busina Jethan Lapen Sarbura men abang ke nili tumlong do Sarbura men ke Rupsing Kram Sapu alang liau supi alang tum borboha behem si kibi dunpu logo pachar lia fan mate haladak alang litum ahem upine katora joine borboha behem si au supi fan kibi dun lo pachar li lo la pen hema kam ini pu sonsoni cerap citu pen ala kachar li tamne kachar li pon pu pen si au supi bang
afan haladak behem bidun lo sitame hadak behem bidun kok pena fit kupu pen koson pen ne au supia bang atumier ning sam baji sira si tim molom pen haladak pen wang jui lo kat jui lo pen ciklo yon awelang au supi phan haladak ki bidun la pen la so ke kat jui pen a joine haladak ki bidun a hem abang pu behem asor punoi kiri karlan hala tumta lihi puno ribom lo sitame alang litumta chine delo bomlong le delo au supi ko nat ne ke dam kupi ne ke klem ko nat ne ke do sitame nilitum to we earning sam pen ana por pen nilitum tak arjulong pen labang so puthak nilitum ahin nilitum arju hor lo birta en lo labang so birta ke ena jok nilitum bordolong bupo habar hala daga dimasa nilitum tribal hijan dimasa khayatum au supi bang longka pen wang bom lo ladak sambari bupuang den long bordolong pen la longka la so dak si hala thiri bando labang so thiri arai si au supi bang wang bom lo pusi lang tum nilitum hanange than man hala dimasa tum bang theklong lo hala dak akaprek akhaya tum long puno gari ke thap ponji jat ponji buta alang tum ke hang pon karni pon ta do lo sitame au supi bang kupu ko sone aning kroi kre det mana gari ta che thap dun de lo mala soka chi thap dun de det pena jok niltum dimasa khai ngut ata do muchor arleng sar alang lisi labang so phan khang dun chek se ar jusi karju pati tok pa me si au supi bang ye than lo o nili hem ke borthol nili non borthol si ke dam bu se ke than mala arleng sar bang puthot matha thu pa me si alang li bang la so phan mu toar an ajo kang ting apor ar Pinia birta ke lapuan se kang ton iglo ajo ke me kurwang thu